Helo. Wel, heddiw ma dyn ni am symud o gwmpas. Dim rhy bell, cofiwch. Cwys ar led, cwys wedi plygu. Cofiwch mi fedrwch chi ymuno os ydych chi mewn cadar, ac os ydych chi angen cadar i helpu chi efo'r symudiadau, gwnewch yn siŵr bod gynnwch chi un. Felly, dyn ni am llaw ar ben yr ysgwydd, cilchoedd, ac yna dwi'n gadael i'n nghorff troi yr un pryd. Y beth am plygu'r penagleiniau rhywfaint mwyn gweithio cyhyra gwaelod y goes a blaen y goes. Ac os da chi medru fynd yn is, mae'r panôl yn dŵad allan i chwarae hefyd. Ac yna newid i'r ochr arall, felly bach. Ac yna mwy. A dwi'n teimlo'n hwysa'n gweithio fel dwi'n mynd i lawr tuag at y llawr. A'r ysgwydd hefyd yn cylchdroi. Ac yna beth am? Cwys ar agor, ymestyn i fyny, ac yna ymestyn i fyny. Ac os na fedrwch chi sbio i fyny, os ydych chi'n teimlo chdi bach yn ben ysgafn, just dal y pen yn gwynebu reit i'r ffrynt. A dwi am edrych i fyny, ac edrych i fyny. Ac wrth gwrs, os na fedrwch chi godi'ch braich mor uchel â hynny, mae hanner ffordd yn gwneud y tro hefyd. Ymestyn, ac ymestyn, ac yna dwi am mynd i fyny ac allan i'r ochr, i fyny ac allan i'r ochr. Ymestyn, ac os ydych chi isio, plygwch eich penagleiniau hefyd. A fo, da iawn. Ac yna beth am camu ochr i ochr. A mae hwn, dwi wedi deud wrthych chi o'r blaen yn do, fel mae'r cyhyra yn gweithio, mae hwn yn helpu'r cylchrediad gwaed hefyd. Felly mae o'n bwysig, os ydych chi yn styc yn gadar a ffeindio symudiad yn anodd, gnewch yn siŵr bod chi yn gweithio yr ffyr, y droed, mynd i fyny ag i lawr ar blaenach traed, fel hyn. Felly, gweithio trwy'r droed, a mi fedrwch chi symud eich breichiau, mae hwn ddigon hawdd i wneud yn y gadar hefyd. Na fo. Ac os gynnoch chi gerddoriaeth yn chwarae'n cefndir, neu radio'n chwarae, cerddoriaeth, mae o'n rhoi fwy o hwb i chi ddal i fynd. Ac yna cwys ar agor eto. Dwy lawr rwan ar eich lluniau, neu o gwmpas eich wast, ac yna cylchdroi. So dwi yn agor yr hips allan i'r ffrynt, ac yna dwi am newid cyfeiriad, a beth am gwneud y rhif 8. Felly ymlaen i'r canol, penol yn ôl, ac hefyd dwi'n ystwytho mhenagleiniau yr un pryd. Ac yna droi eto. Ac yna camu ochr i ochr. Ac os ydych chi'n teimlo'n ansaff, mae'r gadar o'ch blaen yn tydi. Beth am hefyd? Tynnu'r goes i fyny ag allan, ac i fyny ag allan, i fyny ag allan. A fel mae'r goes yn codi, gofalwch i beidio gwneud y cefn yn grwn. Felly, cyhyra'r cefn yn gweithio ac yn dal eich chi i fyny, hollol sydd. A fo, a gobeithio ydych chi'n colli eich balans. Ac yna beth am troed yn ôl, nôl ac i mewn. Felly mae'r droed yn glanio ar y llawr, dwi'n teimlo yr cyhyra'n ymestyn, ac yna mae'r goes yn dod nôl i mewn, ac yna i'r ochr arall ac eto wrth gwrs. Os ydych chi'n teimlo'n ansaff, cadar o'ch blaen. Peidiwch byth gwneud unrhyw beth lle ydych chi'n teimlo'n ansaff. Lot gwell gwneud chydig bach, aros yn ddiogel, ac yna un arall. Gwych. Beth am rhoi droed allan i'r ochr, ac yna coes yn dod i mewn, a coes yn mynd allan. A mae'r hip yn fama, mae'r joint reit ar top y goes yn y clun, yn troi mewn, ac allan, ac i mewn, ac allan. A mi fedrwch chi wneud unio'r un peth efo'ch breichiau. Felly sgwyddo ymlaen a sgwyddo nôl. Ac yna dwi'n mynd i newid i'r goes arall. Mae'r coes allan i'r ochr, dwi'n troi'r goes i mewn, ac allan, i mewn, ac allan. A'r breichiau a'r sgwydda yn gwneud unio'r un peth. Mewn ag allan, mewn ag allan. A dwi'n teimlo'r cyhyra yn gweithio, a hefyd dwi'n teimlo'r cyhyra hefyd yn ymestyn. Ac yna ymlacio. Cwys ar agor. Gwnewch yn siŵr bod y ben glin yn gweithio i ganol y droed, ac yna teimlo blaen y coesa yn gweithio, a dwi yn bendant yn teimlo rhai fi yn gweithio fel hyn.
anadl mawr i mewn, ac anadl allan. A dyna hi eto am heddiw 'ma. Hwyl!